Meski sudah resmi menjadi pasangan suami istri, kebahagiaan Rizky Billar dan Lesti Kejora kini rasanya semakin lengkap. Sebab pada Sabtu 29 Agustus 2021, Rizky Billar dan Lesti Kejora akhirnya resmi melangsungkan acara resepsi dan tasyakuran pernikahan dengan mengundang banyak artis kondang, salah satunya Rosa. Kebahagiaan Rizky Billar dan Lesti Kejora sangat tampak dari penampakan wajah yang sumringah dan penuh senyum selama berlangsungnya acara. Hingga di akhir acara, Rizky Billar justru kepergok menangis dan berurai air mata saat mendengar Rosa bernyanyi. Diketahui bahwa salah satu penyanyi termahal di Indonesia, Rosa tampak menyanyikan lagu Terlanjur Cinta. Rosa yang hadir bersama Ivan Gunawan ternyata sebelumnya sudah diminta secara langsung oleh Lesti Kejora untuk bernyanyi di momen spesialnya. Sebab menurut pengakuan Lesti Kejora, sang suami Rizky Billar adalah salah satu penggemar setia Rosa. Atas dasar kedekatan Rosa dan Lesti Kejora yang sudah seperti adik kakak, mantan istri Yoyo Padi tersebut lantas langsung menyanggupinya. Seolah tak kuasa membendung rasa senang dan bangga begitu yang dirasakan oleh Rizky Billar, suami Lesti itu kepergok menangis setelah melihat Rosa menyanyikan lagu tersebut. Bukan tanpa sebab, menangisnya Rizky Billar di hari kebahagiaannya itu diungkapkan Lesti Kejora lantaran rasa haru dan bahagia yang teramat dalam karena impian dan harapannya akhirnya dapat tercapai. Mengiyakan hal tersebut, Rizky Billar pun mengakui jika dirinya tidak menyangka bahwa yang diinginkannya selama ini dapat terkabulkan. Namun, tak hanya karena lagu yang dinyanyikan oleh Rosa, rupanya alasan dibalik Rizky Billar yang menangis juga disebabkan oleh rasa haru karena tak menyangka bahwa dirinya dapat menggelar acara pernikahan yang diimpikan dengan Lesti. Pasalnya, menurut Rizky Billar, sosok Lesti Kejora bukan hanya sebagai sosok penyanyi muda yang berprestasi, namun juga menjadi sosok perempuan yang diidamkan oleh orang tuanya untuk jadi menantu. Begitulah informasinya, jika ada kesalahan kami minta maaf.